Yung huli natin ngayon, idol, oh. Ngayong gabi. Yan, buhay pa, oh. Ay, ang sarap. Oo, yan, oh. Dadalawa lang naman. Kaso, dalawa lang sila, eh. Lapu-lapu ah. Yan. Lapo-lapo. Ito, pagi. Namin mo, wala naman langis dun, eh. Yan, mga idol, oh. Patali tayo ng dalawang pagi. So, yung buntot nito kahit yun lang oh. Yan, 2 oras na panisid.